صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана, Шен элча нийса некъ а, бакъ дин дохьуш а ваийтина волчу. И дин массо а динаш тӀехь толорхьама, АллахӀ теш хилар кхачаме а ду-кх вайна. Хастам бу АллахӀана, Мухьаммад ваийтина волчу, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, нахана ялсаманица кхаъ боккхуш, жоьжахатех уьш ларбеш. АллахӀан дине цуьнан пурбанца нах кхойкхуш а, боданера уьш нуьре бохуш а. Цо дин дӀа а кхачийна, шега белла тешам кхочуш а бина, умматана хьехар а дина, царна тӀера гӀайгӀа-бала а дӀабаьккхина, Делан дин толош, ша валлалц гӀазот а дина цо. Я АллахӀ, соьгара а, берриг бусалба нахера а, дерриг бусалба дин тӀера а, айхьа кхечу пайхамарна цо дин дӀакхачорна хилийтинчух уггаре а еза-ял хилийта ахь тхан пайхамарна. Я АллахӀ, доьху хьоьга, тхо тхаьш дика а долуш, нахана дика деш хилла а долуш, тхо цуьнца цхьаьнатохар. Вай тоьшалла до, вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийна самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча хиларца а, цуьнан кхолламах уггаре диканиг а, цуьнан доттагӀа и хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъ дин дохьуш а ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. Я АллахӀ, къинхетам а, маршо а е ахь, беркат а де ахь хьайн лай а, пайхамар а, элча а, тхан эла а волчу Мухьаммадна, цуьнан дикачу цӀеначу доьзална а, бусалба нехан наной болчу цуьнан зударшна а, йоӀаршна а, иштта цуьнан некъа дӀа мел ваханчунна а, цуьнан суннатана тӀаьхьа мел ваьзначунна а къемат де тӀекхаччалц. Цул тӀаьхьа суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. Вайн пайхамаран, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, хӀокху дуьненахь еккъа цунна цхьанний бен йоцу цхьацца башхаллаш ю. Иштта эхартахь а еккъа цунна цхьанний бен хир йоцу цхьацца башхаллаш а ю. АллахӀа вайн пайхамарна елла уьш, и воцчунна кхин цхьанне пайхамарна елла а яц цо уьш. Эхартахь еккъа цунна цхьанний бен хин йоцучу башхаллех цхьаъ ю шапаӀат дар. ШапаӀат дар. Нахана гӀайгӀа-бала совбаьллачу хенахь, уьш Ӏадийна лаьттачу хенахь, малх кортошна герга беанчу хенахь, дерриг а Ӏаламаш гатделлачу хенахь, нах Адамна а, иштта кхиболчу пайхамаршна а тӀегӀур бу, цаьрга шапаӀат дар доьхуш. Стигалийн а, лаьттан а Дела волчу АллахӀан гергахь, шайгара и къиза хьал хийцахьара бохуш. ТӀаккха Адам-пайхамара: «Сан дегӀ», — эр ду. Нухь-пайхамара а: «Со кӀелхьарвалахьара со», — эр ду. ИбрахӀим-пайхамара а: «Нафси, сан дегӀ», — эр ду. Мусас а, Ӏийсас а эр ду цара аьлларг. Цара массара а шайгара даьлла къа хьахор ду, Ӏийса-пайхамар воцчо. Цара массара а Мухьаммадан тӀегӀо эр ду, тӀаккха уьш АллахӀан элчанна тӀегӀур бу. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. ТӀаккха пайхамар шапаӀат дийр ду. Бусалба умматан шапаӀат дийр ду цо. ШапаӀат жима а, доккха а ду. Доккха шапаӀат иза цу холчу хьолехь мел болу бусалба нахана хиндерг ду. Жима шапаӀат а ду элира вай. Вай пайхамаран башхаллех ду, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа еккъа цунна цхьанний бен кхачийна йоцу, цо шен девешин Абу ТӀалибан шапаӀат дийриг хилар. Абу ТӀалиба пайхамар девашас жима волуш а Ӏалашвора и. Ткъа и воккха хилча а, цуьнан дола дора цо, гӀо а дора цо цунна. Абу ТӀалиба пайхамар жима волуш а ларвора. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цуьнан оьшучунна дӀахӀоьттина а латтара и, гӀо а дора цо цунна, воккха хилча а. Шен берел а чӀогӀа ларара цо и. Цуьнан мостагӀийн вонах ларвора цо и. Цуьнан деваша Абу ТӀалиб дийна мел ву, цуьнан мостагӀий цунна тӀекховда баьхна а бац. Ткъа и валарна чу вирзича, пайхамар и волче а вахана, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цуьнан коьрте охьа а хиъна, и бусалба дине кхойкхуш, элира цо: «Во сан деваша! Во сан деваша, алахь и дош! Къематдийнахь АллахӀан гергахь иза тоьшаллина далор дара ас. Во сан деваша! Алахь: ла илахӀа иллаллахӀ! Алахь, хьо АллахӀан оьгӀазлонах, АллахӀан цӀерах кӀелхьарвоккхун волу и дош». Уллехь Ӏаш волчу Абу ЖахӀала элира цуьнга: «Хьай а, Ӏабдул-МутӀалибан дин тӀехь а сацалахь. Вуьшта аьлча, хьай а, Ӏабдул-МутӀалибан а дин тӀехь чекхвалалахь», — элира цо. ТӀаккха юххехь Ӏаш волчу пайхамара хьехара цунна: «Алахь, АллахӀ воцург кхин Дела вац». Амма цо тӀаьххьара аьлларг: «Ӏабдул-МутӀалибан дин тӀехь ву со», — дара. Цул тӀаьхьа цуьнан са араделира. ТӀаккха пайхамар Абу ТӀалибан кӀанте Ӏеле элира: «ХӀаллакьхили воккха стаг. Хьовса цуьнан гӀуллакхе», — аьлла, и Ӏад витина, аравелира пайхамар. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Шен деваша мушрик волуш валарна чӀогӀа гӀайгӀане хилира пайхамар. Пайхамар хӀокху дуьненахь милла а ислам дин тӀехь воцуш велча, чӀогӀа гӀайгӀане хуьлура. АллахӀан элчано ша-ша хӀаллаквеш вара, дукха холчу хӀиттарна, дукха сагатдарна, нах АллахӀан динах юхабеттабаларна. ХӀай Мухьаммад, уьш бакъдолчух дӀахьийзар бахьанехь, хала а хетта, айхьа хьо хӀаллакван мега ахь, нагахь уьш хӀокху хабарх, Къуръанах ца тешахь, бах Дала. Абу ТӀалиб велча, пайхамаран девашас Ӏаббаса Абу ТӀалибан вашас Ӏаббаса пайхамарна тӀе а веана, Сахьихь Муслим чохь и дийцина ма-хиллара, элира: «ХӀай АллахӀан элча, хьан девашас Абу ТӀалиб лар ма вора хьо. Цунах пайда хир буй цунна?» ТӀаккха пайхамара элира, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна: «ХӀаъ, жоьжахатин уггаре а дай Ӏазапехь хир ву и. Ткъа со ца хиллехьара, жоьжахатин уггаре а бухарчу меттехь хир вара и». Хьафиз Ибнул Хьаджара аьлла: пайхамара шен девешин шапаӀат дар АллахӀан элчан башхаллех цхьа башхалла ю. ХӀунда? ХӀунда аьлча керста стаган шапаӀат хилане а хир долуш ма дац. Керста стаге шега а далур дац шапаӀат, я кхечуьнга, керста стагана а далур дац шапаӀат. Мел долу маликаш цхьаъ а гулделла, цхьана керста стагехьара цара гӀо даьккхича, пайда хир бац цунна цунах. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀа ма боху: «ШапаӀат дечеран шапаӀато гӀо дийр дац царна». Цара хӀун до, хьехамах юха хӀунда беттало уьш, къахкийна варш санна? ШапаӀат дечеран шапаӀато гӀо дийр дац царна, боху Дала. Керста стагана пайхамаран шапаӀато гӀо дийр дац. Я Дала герга дигинчу маликан шапаӀато а, цхьа Абу ТӀалиб воцчунна. Цунна АллахӀан элчано ден долу шапаӀат доцчо. АллахӀа цу башхаллица къастийна иза. Кхин цхьанне пайхамарна делла а дац Дала и хӀума. Пайхамара шен девешина шапаӀат дийр ду, цо шена гӀо дар бахьана долуш цо динчу гӀуллакхан ларам беш, цуьнгахь хиллачу даржан сий-ларам беш. АллахӀа Абу ТӀалибан тӀера Ӏазап дайдеш, цунна жоьжахатехь дохь-дохь барамал бен Ӏазап лур дац. Ткъа дахӀдахӀ, иза цхьа кӀеззиг долу хин барам бу, кога хьаркан тӀе кхаччалц болу. Кога хьаркан тӀе кхаччалц болу. Сахьихь жайнахь Ӏаббасан кӀант Ӏабдуллах дийцина хьадисехь деана, АллахӀ реза хуьлда цара шинна а, цо элира: АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: жоьжахатин охӀлунах уггаре а дай Ӏазапехь верг Абу ТӀалиб хир ву. Жоьжахатехь нахах уггаре а дай Ӏазап хьоьгун верг Абу ТӀалиб хир ву. Жоьжахатехь уггаре а дай Ӏазап Абу ТӀалибниг хир ду. Цуьнан кога цӀерах ши мача юхур ю, и шиъ бахьанехь хье кхехкар бу цуьнан. Ницкъ гӀора а ма дац, АллахӀехь бен. Доьху ас АллахӀе вай жоьжахатех кӀелхьардахар, жоьжахатин цӀерах Цо вай лардар а. Цу жоьжахатин йовхонах а, шелонах лардар а доьху ас. Пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, оцу башхаллица къастийна АллахӀа. И цхьаъ бен вац берриг пайхамарш юкъахь керста стагана шапаӀат ден верг. Ткъа и шапаӀат веккъа цуьнан девешиний бен хир долуш а дац. И воцчу кхин цхьана керстан дийр дац цо шапаӀат. Ткъа иза а Абу ТӀалиба АллахӀан элча Ӏалашварна ду. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ислам дин герга ма вара и. Пайхамар чӀогӀа лар ма вора цо, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. И ма ву и дӀа а хӀоьттина мушрик нахе аьлларг: «ВаллахӀи, мел дукха уьш хиларх а, хьуна тӀекхочур ма бац уьш, со вен кош виллинчул тӀаьхьа бен. ВаллахӀи, мел дукха уьш хиларх а, хьуна тӀе ас кхочуьйтур ма бац уьш, мел волу мушрик цхьаьнакхетахь а. ХӀай Мухьаммад, иштта атта ас царах цхьа да хьуна тӀекхочуьйтур ма вац. Хьуна цхьа зе дан со вен везар ву-кх хьуна церан. Со кош виллиний бен хьуна зе дийр ма дац цара». ТӀаккха пайхамар диц дийр дара шен девашца шена мел дина дика. Цкъа а ма дацара. Муххале а шапаӀат дийр ду цо цунна. Цо дина гӀуллакх доькъуш, АллахӀа цунна тӀера Ӏазап дайдийр ду. Вай пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, Сахьихь Муслим чохь Ӏаббаса дийцинчу хьадисехь баха: «ХӀай АллахӀан элча, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, хьан девешин Абу ТӀалибан пайда хир буй, цо хьо Ӏалашварна, мушрикнех вонах цо хьо ларварна?» «ХӀаъ, — элира цо, — сан шапаӀат дацахьара, жоьжахатин уггаре а бухарчу меттехь хир вара и. Амма сан шапаӀатца жоьжахатин уггаре а лакхарчу метте воккхур ву и». Кхин а аьлла, цуьнан когаш кӀел жоьжахатера цхьацца кӀега буьллур бу, ткъа цаьршимма хье кхехкор бу цуьнан. Иза пайхамаре болчу лараман ду. Ткъа и ца хиллехьара, тӀаккха жоьжахатин уггаре а бухахь вагор вара и. Я АллахӀ, хьайн пайхамаре шапаӀат дайтахьа тхуна. Хьайн пайхамар шапаӀат хилла хьакъ долчу охӀлунах дехьа тхо. Хьайн къинхетамца хьайн буьрсачу лазамечу Ӏазапах а лардехьа тхо. ХӀай Ӏаламийн Дела, гӀийла ду-кх тхо, къинхетам бехьа тхох. Тхайн мостагӀчунна тӀехь толам а лохьа тхуна. Сий дехьа тхан, сийсаз ма де ахь тхо. Сий долуш де ахь тхо, сий дайначарах ма де ахь тхо. Ткъа чекхволуш, ас АллахӀан кара дӀало шу, тӀедогӀучу декъехь а вайн дукха везачу пайхамаран башхаллаш юьйцур ю вай, Дала мукъалахь. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.